Tuaj txog hauj lwm na, tuaj txog pob pem npab thaj, lawv lub koom tawj fais xob tua kub hnyiab tas lawm no na, wb thiaj tuaj saib. Ces lawv tus ncej xav tooj tus pob saum roob no na. Lawv lub koom tawj fais cab qhov no pais puag saum lub, tus ncej fais, tus ncej xam nyas xav tooj no na. Lub pob pem npab thaj na. Wb tuaj txog pob pem Hmoob tej teb, tus ncej fais loj loj no lawm na. Tuaj hauj lwm ces yus txoj hauj lwm ces kub hnyiab qhov twg ces pais qhov ntawd xwb. Hu saib koj kov puas laib na los. Kev tshiab loj nyob ntawm no xwb na. Kev tshiab nyob kiag ntawm ntug kev no xwb. Mus qhov no lawm tid ces pais pab tim zos Hmoob, ces pais rau pog pem Xam Nees lawm. No wb nyob ntawm ib nrab ke Hmoob tej teb zaub nyuj, cov no zaum tsaus ntuj na, tsis pom qha tsaus tsaus. Hmoob tej teb zaub nyuj, Hmoob tej tsev nyuj, tsev twm tej zaub nyuj na. Tuaj thaij no ces caij lub tsheb no tuaj na. Txoj kev no pais puag pem no, pais puag pem tus ncej no. Tus ncej nyob puag saum roob, ncov roob kiag saum no. Tig los mus rau ntawm tus ncej fais. Kho puas laib na?